haino hai lamso ko chukni khorang nai tongnai jo to viewers no haide sengtabok nailena online kokbrok gospel resamung batailemung panda 2021 pandani second round ne batainai number 12 bini bumung kha division deborma haide ke sengtabok khanai nailena takuk division deborma bini resamung Puila no joto viewers no belai no khakchang ba ke hambai saharo tamni khenra ano asuk hamjagai support khlai tabo first round ni second round ro harka tabo second round ni third round no kanani bagai ang hanyo hai noroni support nango Buino Chubama Tongkhe kai tor bonono subana Buino hamjang mang tongkhe kai tor bonono hamjanga Buino khayok ma tongkhe kai tor bonono khairong na Buinor mang tongkhe kai tor bonono na Jesus sao hai huni ham yani agul sonai ro kai torni hao boro ha banta mangla Jesus sao hai huni ham yani agul sonai ro kai torni hao boro ha banta mangla boro Jesus sao hai huni kaham niago sonai ro kai torni hao boro primanta tongo borong ni tong thai tongo borong ni shokao no tongo borong ni tong thai tongo borong ni shokao no tongo Buino Chubama Tongkhe kai tor bonono subana Buino hamjang mang tongkhe kai tor bonono hamjanga Buino khairok mang tongkhe kai tor bonono khairong na Buinor mang tongkhe kai tor bonono na Buinor mang tongkhe
kaitor bononor na Buino Chubama Tongkhe kaitor bononor na belai kana hambai tapu bibishan de borma nonobo asa koran tik lai second round ni bataimani bagai tai nai tong nai norok dot to bini rasamung no sajak kangke khna thok kangke kubang views tai like doi ha down no hadi ke aino hai malai pirana tai kubuni video asa gura tai chotong ma hambai